El alcalde de Guayaquil y líder del Partido Social Cristiano llegó escoltado de una caravana vehicular que se conformó a su arribo al aeropuerto Ciudad de Catamayo. Buen día. Hace tiempo que no estaba Loja. Zapotillo también le saluda, señor abogado. Loja, bueno, estuve por aquí el 2005 cuando tuvieron la amabilidad de conferirme las llaves de la ciudad, y en política, no, en política desde el 98, 20 años. ¿Y ahora preparando el terreno para las presidenciales? Ahora cuando me oiga verá que he venido. Y como a eso vino, ingresó a las instalaciones del CNE, en donde le esperaban algunos de sus coidearios y simpatizantes. Fue recibido de manera improvisada por la Junta Electoral y el director del organismo para un saludo protocolario. Para el ingreso a este recinto se había organizado un operativo interno en el partido, por la afluencia prevista. Sin embargo, no fue necesario, pues muchos espacios quedaron vacíos. No he venido a dar una conferencia magistral. Yo no doy conferencias y menos magistrales. He venido a compartir con ustedes, con todos ustedes, y especialmente con los candidatos, alcaldes y a prefectos. Nebot expuso ampliamente algunos de sus planteamientos políticos, sin clarificar una potencial candidatura presidencial para el 2021. Al Ecuador se lo sacará sumando y multiplicando, no restando y dividiendo, haciendo y no diciendo, y construyendo y no destruyendo. Abundó en reformas que le parecen pertinentes, por ejemplo, en materia penal. Leyes prodelincuenciales que benefician a los victimarios. Eso tiene que acabar en el país. Para Mundovisión, Ilvar Jaramillo.